Hwnkhe bebsano bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe bebsano puilano video no thumbnail tai title nugwino kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha tini video bo bahai no. Hwnkhe bebsano tini video wngkha belai kheno haino hai uanama singcha ba kirima singcha haino hai darak sirak mapli kasai phaikha social media o. Hwnkhe bebsano video no thumbnail tai title nugwino kaham khe sai mankha tini video bo bahai no. Hwnkhe bebsano tini no video no kisa nok puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamni bwlai bebsano o video ni bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi hwnkhe bebsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bagwi thanglainai. Bebsano video no kisa puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Hwnkhe bebsano tini video wngkha belai no uanama singcha ba kirima singcha. Tamni bwlai bebsano puilano video siri nugwi bo kaham khe sai mankha. Hwnkhe bebsano tini video wngkha obo hai se tamni bwlai bebsano haino hai tini salo haino hai chini bongso khoroksa haino hai Alpana Tripura haino hai belai kheno sak saichungno kotok chwrawi thwikha. Tamni bwlai bebsano bini ma baba song belai kheno chini o bukhukjwk Alpana Tripura no belai kheno joborjosti khlainai kainani naimani yagulo haino hai chini bukhukjwk Alpana Tripura saimani nai haino hai sak sakno kotok chwrawi thwikha. Tamni bwlai bebsano bini ma baba songni kok khwnaya wngwi bo obo hai khe kaijakna nailiyani bagwino bo sak sakno kaijakna muchungya wngwi thwikha. Hwnkhe bebsano obo hai mapli no nugwi nai belai kheno uanama singcha ba kirima singcha belai kheno khao bo belai kheno uanama phaio. Hwnkhe bebsano phaidi chwng bisi kok sayawi haino hai chwng bongni o nukhungni bongni takhuk tei bukhuk tei bini ma baba songno mapli bisingtwi bo chwng kisa kaham khe kok khwnai nalainai. Hwnkhe bebsano kisa kaham khe khwnai tongdi, tamni bwlai bebsano bo mapli bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Hwnkhe abono tei bebsano kisa video no kaham khe nai tongdi. Phaidi hwnkhe bebsano chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o takhuk songni mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bongni khukni bisingtwi eba mapli bisingtwi chwng kisa kaham khe bongni kokrokno chwng kaham khe khwnai nalainai tei kaham khe nai nalainai. Hwnkhe bebsano kisa kaham khe nai tongdi. Tini phungo chini oro khobor phaikha je kaisa minor bwrwi thwikha hinwi suicide khlaiwi. Tarpore chwng gotana suru khaikha, hai naikha Alpana Tripura hinwi kaisa umor 15 bosor. Bupha khe Bikash Mohan Tripura, nok Dolpati Para, Abansara. Omohai wnglainai khe gotana sotti no. Tarpore chwng tabuk kaisa case nahorkha, abo investigation khainai se. Case number abo sasa? Case number tabuk chwng FIR draw khainai, ang pore se mano. Tabuk complaint nahor, complaint receive khai. Sa chini thani complaint tongo de, thangnai sal kisa swkang bo bono no nukhungni borok rok kainani naiyo hinwi khe bwrwi to soiya. Khe a phasi samani a kokrok mane a patimung rok tong mane. O patimung rok tabuk to pusta saimaya kho, investigation pore saimanai. Sa borok tabuk investigation tini no start khainai. Thwinai bwrwini mung sa? Bwrwini mung de? Alpana Tripura. Boyos? Boyos 15 plus. Bo class o pore tongo? Class 9. Parani mung? Dolopati Para. Tabuk boro tilangjaknai bono postmortem bagwi? Tabuk chwng postmortem bagwi rohornai Jolaibari hospital o. Pore postmortem pore dead body hwnna rok khainai guardian. Khe nwng bo thanani? Ang khe OC Debdaru. Phurungo mahang suani okha manang rwno kwchangna mai mui soi tongo. Mai mui soi tongo jela mai mui mun phlai mai chani o aro buhungo tongo bongno nobi noding khoi di hinwi hwnmani se bo nai phaiba no kwrwi phale ma phuti le kwrwi. Hai yang thang yang nai le hwnwi yang rwi hor bong siyang bo kwrwi. Lai mani bo yang rok bo thang tongo chwngno daily. Hai siyang di thanai khoi gra de hwnwi. Nai miya hinwi bo bahla ang bachai se nai kha. Nai khomani se o bagwino tongwi nukhui tongo bono bachajak khlai nukhu. Hai thamani se kotok sorojak. Hala ang siriwi bo phatangnai lingkho ha lingkhowi se budu tamsolai twlai phiya. O baihuro bo kotok soromani hor na phurungo? Phurungo, phurung 7ta somoyo. Hor le boro thu? Horo ire thu. Hor ba thu? Buhungnai thubo. Tei borok thani kotok soro tongmani ha? O yang bagan tiya. Mahang suani hinwi okhajago dre. Mahang suani hinwi okhajak rang bono khujak mahang suani okhamani mai mui song tong le mai mui song phlai mwnwi yakowi lingkhoi di mai chani hinwi omani se jero kainwi nang kwrwi. Halai o yang thainai di bo siyang nai hinwi siyang nai ba siyang bo kwrwi kho. Hai biyang tha ling khomani se kwrwi lai siyang thainai khomani se bo emene kha bo siyang rok legrwi tongyo. Age pha bo siyang thainai kho yang o bagwino tongwi nai khoi ba bachajak ya tikhlai nukho kachalo tongwi hai thaba kotok sorojak. Tamoni bai? Tamoni bai thwi abo tini, mane nok nukhungo tamo rok hamjak nung bono? Mungha hamjakya, mungha khlaijakya, bini ichha khlai tongo, hachi khuchi khlai tongo daily. Tei thangnai salo bo chwng khanai mano, chwng ba nukbo nukha, o bono nonukhuni borok rok buma bokhorok jur khlai rok chalala kainai hinwi. Chwng tei sikuni kaini, au ha sikuni aro je chwng aro maha khlai jakya bono. O bono ses khlai jak chwng. Kaijak hinwi bono khima kajak. Tei chwng teibo nugo je bo kwbangma Balika Mon thumnani LIC DPO office thumnani puruskar bo manjak. Tei o bisingo chwng aro bo khanai je aro bo jur joborjosti khlai rwni hinwi o korlai bwswk jora tei thwi. Bo tamano. Mane nok jur joborjosti khlai chala kainai hinwi. Naijakya chwng sikuni je aro naijakya bono chala kaiyani hinjakya. Aibo tini tani bai thiya. Samaya. Hasi khusi se daily hasi khusi no bo kwchang kwchang se. Bini hamjakma chala roi tong. Tongdi tong kwdwi kwrwi bono bo samaya. Mobile rok bai je khoroksa amne. Mobile tong mane sadwi selai sadwi selai ya bono bo siya chwng. Tamo mung? Alpona. Bo class o pore? Class 9 ya. Parani mung le? Dolopati para. Boyos rok bo somano na? Boyos 15. Miya bo mai chalaiwi baha thulai do. Baha thuwi alai kwchang kwchang se bo mani buni mote je somoi dire chwng abo lekha pori mani somoi dire. Boto ni kayani hinwi si salaiwi child helpline dire bo chwng bo matha alai SDM bo chwng soi rok rwlai phiya. Sidroni nini Bilonia bo thaha, halai sidroni chwng yang je kayani borani hinba chwng phao age samajik je ageni awi salai si tonjak si phubudo. Halai bono bo kayani lai barai khlai kayani nwng tabok ain ro tongo de child welfare ni dara kaya tongo je nwng kom boyos ro bakhlai nwng bono kayani hinjakya sir yang khana di. Bo halai bono ang samani halai lekha poriya wngwi si mobile bai thwng hwnwi si phungni phili do. Lekha poriya hwnwi nwngno chala kai khigrina ai hwnwi ang thamchi bai korok kha saja. Hala si buni madhyami to ar kunu kwrwi si phaiya matro siyangni ses wngwi buni mote ichha khlai tongo lekha poriyo school o thang hasi khusi khlai tongo bo. Buni mote buni ichha khlai tongo bono joto keha manya bono buni mote khlai poriyo chago thango. Tabsa school bo porikha cholijak bo khub anondo khlai. Halai goto sombar, sombar dino. Halai abar iri child se helpline ni bongni school o prize bo manbujak, bag manbujak. Halai nini chwngno se kwtwi saro bai chara phaijak wi Chandrakula rok akhro bai charwi mwnwijak. Halai kwchang kwchang miya bo bank o thajak. Buni phak neha bai bank o thangwi account check khlai rani hinwi. Halai si buni phaiwi chwngbo boma bai dogano thajak, phaimani kwthwino nukphaiha, halai sariyo twi khoklaiha, tengkiyo khoi mai chagwi thulaiha, halai tini phung halai ang sumsaiha giding bachadi, bachanai, ai hini, hai bachadi tabuk to 7:10 bajiyo bachadi bai hini, bachanai bo bai hini, tengki dire thangno phuk chwngbo mai mui songlai tongo, halai mai chani thang abo diba bacha hari naikhoi diba hini, si bachadi hini boma halai naikha halai chwrai rok iro thwnglai tongo, ani chwrai bukhuno. Bongno lingkhoa naikroha, yang tiyarok bo leyo, halai yang rok bo leguri tongyo bagan tiyarok. Chini bomano hamban thang thadi bo leguri rok tohna lingkhokra de hinwi thainai mani se chiring mani khna. Halai thangwi ta bong lahani chirigwi thaha, thamani bisingtwi pharrrrrrrr wng tong. Halai bono tisalai akolai buduk khengwi, rasolai twi phaiwi, halai on phaiha hai gari phone khlaiha, auto phone khlaiha, jualaite julaite pran thlaha, sir. Bai phuru ni gothona ba, phuru koita rok baja? Bai nini 7, 7:30, 7:30 i gothona. Nono khono tamo rong lai jaba bono twi? Bono twi kuno kisu wng jagya, sir. Ekdom mani February o swkang bo boni anondo khlai tongo, bo hwnba Tring Mela thani goto rubbar Saichrampara. Boni staff rok bai phak rok bai baksa baha thani anondo bo khlai phiya. Nwng to sa nini family, nini bwrwi bo sa ja nono kho anondo. O anondo halai bo tini tamni akhlai bai thiya, chwng to kwbangma bini mungwi news rogo khlaijak, gam khlaiwi bo je nijini langmano mwthangmani, kom boyos rok kaijakya hwnwi. Tei bo o mwthangmani bising tei kwbangma CDPO office rogo child welfare ni bikhak tei bo kwbangma borom rok manjak ba, prize rok manjak. Tei bo swk nong nukhung jodi hasi khusi santi bini mote khlai tongla bo tini tamani bai thiya. Bono mungsa, bono to mungsa samya sir, kintu nogole anondo khlai tono bo. Bo hothat tamo wngma bono sama diya sir. Chwng je complain mano kwbangma je nok bare bar bono chap rw hwnwi kainani bagwi. Ehe, bono kaiyani baile bolai kono se chap abo diya bwle sir khe he bolai. Tei o dini rogo chwng nini bwsa bai malai mani bobo sao je khari rwma thujak hwnwi. Are sir, jibono khari thujak ya bwle sir, ani bwsa kono din ano korok singya sara yasi yagra si ukutul ye. Bo jere thang ano usika bo sa baba ang jere thani ano swing thang bo. Ano swing baba ang yang pia thanai. Ang ba thadi. Nok je chwla bai kainani nai chwla bai bo hamde hamde laina nong na nongni bo thangkha sir, bo lai agini kok bo bono ses oin thangkha sir. Bo mani ekdom class bo bai. Bono aro kunu nwng bono chwng sago nwng jokhon te child helpline dre tha nwng to aro chwng kaibo kaima diya nwng bo lama diya. Tabuk nwng tama khlai uccho dre kagwi nwng jokhon te nwng borokno jotoni record nwng tabuk nwng tama khlai lekha pora sikito khlaiwi uccho dre kai thamani nwng bono sinai di baba. Borokno je kunu kisa phabo nwng ano sadi, nwmano sadi, nwmano pha tong. Bono si sai bujoi ti phi se. Bo ano de khlai pori. Bwsa bo tile kaisa nini? Ani bwsa bwrwi buhungnwi, bwsa chwla tahun. Bo korona koto? Mo second ni. Tamo mung? Alpona Tripura sir. Bo class o pore? Class 9 dre. Bini boyos? 15 bosor sir. Nwng bini tamo kwlai? Ang bini bupha, bupha kwlai. Mung? Bikas Mohan Tripura. Para le? Para Dolopati para. Bo division kwlai? Chwng Santi Bazar sub division. Alpona Tripura tamo hwn thiya tini? Ito tini ang robar rai tongo. Robar rai tongmani ano phai saphaiyo tamo wng ha, tamo wng ha hinwi. Phai ha phaimani iro thujakno no nukle. Isi jora nuga, je thujak phai ha phaimani. To nwng to tamo bini botol da? Tei bini no nokhong ro barai rok chole mani age ro? Motamoti to santi no cholai tongo, narai lai kwrwi. Tei bo tei bini je muchungma tongo hinwi sala kaimani mani bo gose wngwi bo tak pori mani bising tei kwbangma office ni borok bo siya kowai child welfare ni borok bo siyai bono borom rok yapharjak. Lai aro CDP office rok bo borom rok yapharjak. Tei bo tini aswk ano nokho santi lai tamni bai thwina ha. Oi to bono to ang samya, hoto se to gam gam khlai cholai tongo, gam khlai nui tongo, hotas tini phungo are ya twi. Tei chwng complain mano je age rogo bo bupha sal rok kaina naijak na o korla thik de. Age to just si are ya twi ongmani to bo to ong tha, bo to motamoti gam oha, si age ongmani bising to gam oha. Yare ni. Nwng tamo hwnwi bwkha ka, mane so bono twi de thwi na emne nwng nokhong rogo? Ang to kunu maha bwkha kamya je joto gam khlai tongo, gam khlai tongmani bising hotas tini phuru khlai khna sa. Emne Kalpana diba barai tongmani bo? Ang to bono kunu wansukmaya je khlai thwiya na hwnwi. Tamo bo class o pore bo? Class 9 dre. Bini boyos bwswk no? 15 bosor ono. 15 bosor. Taklai mane sak sak sai phasa sai thiya. Koita ro thiya phurung phurung? 7:30, 7 thum rok ono. Tak bini awale bini dead body boro? Oi to no no tongo ta dead body. আমাদের একটা খুবই মর্মান্তিক, একটা দুঃখজনক একটা ঘটনা ঘটে গেল আমাদের পূর্ব পিলাক এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত, যে আমাদের কক্সারুম, মানে দুর্গাপ্রসাদ পাড়া যে আছে একটা পাড়া, তো ওই পাড়ার একজন একটা মানে সম্ভাবনাময় একজন মানে প্রতিভা আমরা হারিয়ে ফেললাম অকালে। একটা 16 বছরের মেয়ে, একটা 15 বছরের মেয়ে, একটা 15 বছরের মেয়ে তার নিজের বিয়ে নিজে আটকিয়ে সে একটা দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছিল অন্য, মানে তার সমসাময়িক বা তার থেকে ছোট যারা ছিল তাদের কাছে। সে বীরাঙ্গনার মতো নিজের বিয়ে নিজে আটকিয়ে সে একটা দৃষ্টান্ত স্থাপন করেছিল, যার ফলশ্রুতিতে আমরা জোলাইবাড়ি সিডিপিও অফিস থেকে আমরা ওই এই যে বীরাঙ্গনা মেয়েটিকে আমরা আমাদের অফিসে নিয়ে আমরা ছোট্ট একটা অনুষ্ঠানের মাধ্যমে আমরা তাকে সংবর্ধনা জ্ঞাপন করেছিলাম। এই সংবর্ধনা জ্ঞাপন করার পর আমরা একটা আশাবাদী ছিলাম যে এই মেয়েটা আরো সমাজের অন্য 10 জন আরো বীরাঙ্গনা সৃষ্টি করতে সে একটা প্রভূত একটা ভূমিকা রাখবে। কিন্তু মানে মর্মান্তিক, দুঃখজনক হলেও এটা সত্যি, আমরা সেই বীরাঙ্গনা মেয়েকেই আজকে আমরা হারিয়ে ফেললাম অকালে। যে মেয়েটার নাকি ভবিষ্যতে আরো অনেক কিছু পাওনা ছিল, অনেক উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ ছিল, যে মেয়ে পড়াশোনা করবে বলে একটা 14 বছরের মেয়ে সে নিজের বিয়ে আটকিয়ে ফেলতে পারে, সেই মেয়ে একটা সহজ সরল মেয়ে না, তার ভিতরে অনেক, মানে অনেক একটা উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ ছিল, তো সেটা আমরা হারিয়ে ফেললাম। যাই হোক, ওই বীরাঙ্গনা মেয়েটি তো নিজের জীবন দিয়ে সমাজের অন্যান্য যারা মাতা পিতা আছে তাদেরকে শিখিয়ে গেল যে 18 বছরের নিচে, কোনো মেয়েকে বিয়ে দেওয়া যে ওই মা বাপ, মাতা বা পিতার ক্ষেত্রে কত বড় একটা মানে অন্ধকার নামিয়ে আনতে পারে, সেটা ও মানে খুব সুন্দরভাবে দেখিয়ে দিয়েছে। আমি আশা করব ও যেখানেই থাকুক, তার আত্মার সদ্গতি যাতে হয়। এবং আমরা জোলাইবাড়ি নিবিড় শিশু উন্নয়ন প্রকল্পের আধিকারিক থেকে শুরু করে আমরা যারা স্টাফরা আছি, আমরা ছুটে এসেছি। আমরা ওই পরিবারের সাথে আমরা সহমর্মিতা জ্ঞাপন করছি, কিন্তু কিচ্ছু করার নেই। মানে আমাদের খুব, আমাদের সবার একটা আজকে কিন্তু একটা শুভ দিন ছিল, ক্রিসমাস। এই ক্রিসমাসে আমরা সকালবেলা উঠে এমন একটা মর্মান্তিক একটা ঘটনা আমরা শুনবো, আমাদের এটা মানে এটা একেবারেই কাম্য ছিল না। তো যাই হোক, কিছু করার নেই। তো আর কি বলবো, বীরাঙ্গনা মেয়েটি যাতে যেখানেই থাকে, মানে সে যাতে শান্তিতে থাকে, সেটাই আমি আমাদের এটাই কামনা। তো আপনি এই ঘটনাটা কয়টার দিকে শুনছেন? হ্যাঁ? কয়টার দিকে শুনছে এই ঘটনাটা? আমি ঘটনা শুনেছি ধরুন আজকে ওই তো 1 ঘন্টা, 1.5 ঘন্টা আগে। আচ্ছা, আপনার কি মনে হয় উনি কি পারিবারিক মানে সমস্যা আছে না মানে দেখুন, মেয়েটার চেহারা তো আমি নিজে থেকে আমি মেয়েটাকে সম্বর্ধনা দিয়েছি। মেয়েটার চেহারার মধ্যে কিন্তু একটা বীরত্ব ভাব ছিল। মেয়েটা কিন্তু হার মানার মানসিকতা ছিল না। একটা হার মানার মানসিকতা যদি থাকতো, মেয়েটা 14 বছর বয়সী একটা মেয়ে, সে বিয়ের দিন দৌড়িয়ে এসে স্কুলে গিয়ে উঠতো না যে আমি বিয়ে করবো না, আমি পড়াশোনা করবো। তো কি হলো, আপনারা পুলিশ এসছে, রায়গড় থানা এসছে, দেবদারু থানা, ফাঁড়ি থানা এসছে, ওসিরা দেখবেন কি ভিতরগত কি ঘটনা আছে, কি আশা করে। আমি আশা রাখবো পুলিশ প্রশাসন যাতে এই তদন্ত সুন্দরভাবে করে, সুস্থ তদন্তের মাধ্যমে মূল ঘটনাটা মানে তুলে আনে এবং এটার পরিপ্রেক্ষিতে অন্য কোনো মেয়ে যাতে এই পরিণতি না হয়, সেটা আমি আবেদন রাখছি। স্যার, আপনারা কোন অফিস থেকে? আমি জোলাইবাড়ি সিডিপিও অফিস, আমি সেক্টর সুপারভাইজার, আমার নাম বাপন।